Kanamite tukala ukrul district langa thawai boina le kamjong litan lang boina a focus lai to un phaisung lang infala census bolding thuji in mele Ehsan ho akiphin tawin chance alagopan kitawin hi census hi fisni a ki bolding hi in amusa a hi in ho zatlis a boldiu ani na a hi housing data collection a boldiu hi chizo le population enumeration a boldiu Minister of Home Affairs State Nityanan Rain Nisim Som Sagi ni chun asay nahi Rain asay bena chun first phase a dinga question ho akita langtan second phase a hi som khat zole hin ki het sa pai ding Ahitai tin anasay nahi hichi announcement ki bol hi Manipur boina athip pet jong umlo lai ta ki bol hi in lungdon bang se jeng nahi hichi census ki bol ding hi tuchung Manipur assembly ayong chilha sa ding thu chief minister Waihim chanen jong anase hitan ahin ama noi chana na tong home minister portfolio tu govindas kontho jamin jong mipi in Adeilou danole Manipura census achi thla ahi thailo na tampi anata langin azingin phaisunga organization ki he phabet phon ki phinna an nei pan tawin muntina police auto yong ki phin ho na saten ni kino tu tawin hi Asyik pasal sekarang lah. Biar tak kaya apa. Kalau dia boleh lomit. Tangkau di mana ni? Tangkau. Tangkau tu. Hey, ni siapa yang tangkap je? Hichitua hi atila pana chu chief minister lui de telpu biren singin jong census bolding thu hi anatin pe hin hichithu hin pu Benjamin Mate chairman KUKI Organization for Human Rights kuhurin mele hon Manipura census ki boldi ipidinga azada waham ti don butna kichi selin the bridge achun ahin sein ama thu se hi ama sa penin ga ngai tri hi ti ve example tu chunga hi tu chung thil swa hi mail hon iho chunga illegal immigrant lwal foreigner tag a bol pau hi
EPG pen ham ti hi mi o si lung ton de hin ai zo me lo na het mo lo zo Burma ko na mi chu ya hong lu ti zo het amon zo ta san lo zo but ipida zo to bong lung thim ne ya tu zo na systematic ta chi narrative and sim hom ta le hin 2003 kuma hi parliament in delimitation act ti amendment and balls of parliament na ek an sim ho zo ala chi delimitation chu India Pumpia Parliament sit hen lang zong le Assembly consensus sit zong le chu population 2001 census population a khan dung ya sim bedding te a hi parliament hen anagon le ai le south lang state southern state ho hin kyon population control ko bolo win Bihar UP la North India hon population control bol ai lo ji chun population base a chu it's increase of or decrease of seat dinga la chun ki ho chu completely as unrepresented ke hi de hi parliament as parliament member ka hom de hi na hi to bong de hin ye chun hi chi thailo de ta so post no bolo ale chi par as parliament in page cho amendment tha bolo wa a khu ti le India gamsanga mi le samo schedule caste le schedule tribe ho 2001 census dung ya mo population tam jung zuin amoding a reserve seat hi parliament han lang assembly yong la koi be pi ute ta za parliament in ek ana pass it so ale chi ek ana pass it wa sunga chu India 25 India state a hi chi ek chu implement ki bola pata cha peaceful ta chi ta chu delimitation commission a form wa delimitation commission chu justi Kuldip Singh in a lead and a bola ma chairman hin a bol wa smooth ta chi ta. And then coming to Northeast, ala Assam hi population increase na ding so MLA sit hong akibe na ding so an ver ole. Mo atam zo Muslim la hong hita so. Ala Muslim ho atam zo Assam so concept hu mo he atam zo hi Bangladesh ha ko na unglu re ti mon perception ne go na. Azu chi asu ki ti Assam or Assam student union ho chu na sata hi chi delimitation chu bolo ding opposition na bolo. Then coming to Arunachal and Nagaland, so 90% tribal ngane hi wa chu sit ki hab bele ki koi bele kila do thei talo so upon a tribal age chu ka ti na lo thupi lo so ala Manipura hi male ho in population amo population sang atam za hi assembly and MLA atam nei zo hi chu ya 2001 census dungji a chong ki vedal chun Mail ho hi to MLA somlia ko na amo som thum langa sit nga kilo ding amo som thum langa hi ding a chu e ho chu somnya thing lam yo chu somna ko na ngain bi be do som ni langa hi diu chu e chu e ho thing lam min ki thomi lo chu India delimitation act dung ju ya chu parliament and pass in act dung ju ya chu e chu I chan diu lom ta ai le chi e chi din munang hi prai mail ho hin Liangzong in Hivin, Manipula, Chief Minister Jong Hivin, Hichie Chal Hal in Mail Hate, Manipula Liangzong Hitalo, Chief Minister Hitalo, that the Kitilo also. Congress, Ibobi Singh government here. 2000 to 2004, 5-6 la here. Si Prajipian Bolta, Avamitiale, Census ahi manipulation ome. Antiu, Oma Sapiena, census ki bola ni figure di point tiu ale a figure don chan vet wale na go holangai census ai amo hin bol thui anom thui chu a chu India average a chu 35% na khan le nagal a chu 200% na khangi chu a population ale sunga chu population hung ha khan na pin subdivision lian than do ba mau maram pawmatal purul hi census dingai high court a hi Manipur government le o political party Manipur to Manipur government to loyal guild Manipur in high court a challenge a ball as high court na phalpi wa as Manipur government on census boarding a chiule in kutia na go hon cooperation appeal of pharwa hi albitria chu table a random a table a chu 90,000 population ka piu chu ale 90,000 population ka phara chu I ho MLA city mo be diu chu nga la chu thum ni kilomang do ta thumi nei hoi chu
ale chu thum jong chu I ho population ka be kit na dinga chu mail ho hin kora le khan se kiro ale delimitation mon nang do sai ki chai ta I hom lo ji wa chu chilaya chu pa ho khul thangjam olam le na I ho dinga chu e pi ha min tu lai khang thao hon head lo den mi lui zo sin head even risang ke sing on admirable thing lang mi la dinga zo politics e han lang song le e pi ha in Manipur formation government formation chung za state formation chung za na sa ta thil heta khan chu chanpura ex MLA ni hia chung le Manipur minister cabinet minister ani chu pa ho khalalin chu justice ko lipsing ko ma zo man letter na sora ipita Manipula hi chi ki bol ham atile chipra justice ko lipsing no ho case hi high court hi tabang census chung changa problem ji heti kha chu respondent bol hi chu ale ke ho ting na palang chandil lang ho chilai chu chandil district tinapal district nai lo ya chu chandil langa chu ke ho student lam kai kan hi wa chong la chibation langa puthang ko sei formal kim president pa to in pia yung kumpian hi pa ta talo puthang ko sei na ke ho loi chon tinapal district demanding chung chang thwa hi ama ko ma hi kan memorandum su sa dinga ka ga chiu chu ka ga chiu le chi thu chon sei le ai la sunga chu an sei dung zu ya chu I ho dinga benefit di chung ki vera le hin kang po pi khu twa hi kang po pi khu unreserved chu kang po pi assembly kon se I hon I ho IT pa ko kolin zo MLA hung te thei mai le ho te thei so na a chu ai la chi delimitation chu na chi le kang po pi a hi kang po pi twa kang po pi tiu district sunga hi assembly consensus kha I mu be de zo emi hot in mu be wa le twa existing kang po pi assembly consensus yong chu population assembly consensus map to redraw hum ki bolting ale adang ho population in the za ting wala ju ho dinga tribal reserve sit hung I thei chu chung chu na ju consensus kha I mu be dio ai le chandila ting no pala yong chu lampi ju ho to hi iwang pharo le I ho ki kai iwang sir la tam lo na ga kai chu chandila ting no pala assembly consensus ya a chu ko tia le chu nie hi lo wala khat be chu I ho ki kai jing thei chandila ting no pala district home songa chun na ti lungela chu sa chu lunglu na kan nei wa pan kan lao ai le Manipula hi chung changa ko ra idin pi di wa chu I ho tribal lawyer advocate amin thanta to ka ho le mail ho sentimental ja ki chat wa kwem sa ngam lo a chu ute party ho chu nei poi Benjamin delhi na ga chia ai chu ukil na ga ho ngai ti ji wa chu delhi kyong kan chia sunga chu delhi ko na advocate ni supreme court advocate ni kan pu ya kong kyo le sum cha chu sum jong zao ke sojan headquarter ra hin chong le tampi ko kyo kan ka azu meeting kan nei ba da chu ele koi petition rai pandem piti dhaman tiu aki zo zo na chong an se se le ke chung an chu sa chu nang ukil hola chi yong nang ne hin ya chu nang ma na pan lo len tiu le e hin hwa ko ra ki chi kha yong lo na yong le min hita se ta chu pan ni kila ai la ke song ki bola ai le hai ko ra ki zo te lo aki zo lo para supreme court ra ki chi 2007 july ko ma chu Supreme Court azu a case in Izova, ale assembly kong kilya jong tribal MLA CC to UNC KUKI pion KUKI na vo sa tha wa vai lu na por wa azu ho assemblies consensus thumu be ding azu kinem ta ni kiumle ibobi singin hapta khat jawa chu one day special assembly akola azu denounce bola so azu mail ho ki phinan bolwa Delhi achieva Monmon Singh the Sonia convince wa as a presidential any parliamentary act chu president in chom khat suspense a koi thei chu ti ko presidential ordinance ki tiveta hetima any parliamentary act chu na azu ga chiwa lobby na satan bo wa parliamentary act pa chu presidential ordinance promulgate and bolwa heche wa chu next parliament session achu 2008 ko ma chu hechi delimitation act pa chu Manipur le Nagaland to Assam abona chu default chom khat ka chon dinga chu
as to amendment na bol was representation of people's act 2008 who unavailable no it is clearly written there ji chuan same do while he chu ip tam tala to hi asama delimitation na bol tao ki saita manipur ki bol nai lo chu and then mail hone ki sa ro chu tu nai ko ke on manipur su ke de ti on ki sa lo na gon su ke de ti ki sa pen delimitation is also ya thima ale hichia chu I ho pople a chi delimitation a lui pan chal hanai lo chu abana hi 2021 census basis a hi delimitation hi om nga hi chu ale to 2021 census ron ki bonai lo chu so 2021 census covid ji gam tin ji a chu pha chai ki bol lo ya 2026 lan census hong di chu ale chi census basis as chi basis as another delimitation hong ki di chu not only in Manipur entire India ne thima alui pa yung 2001 ayong ichan wo ki chang nai lo 2026 ayong I ha chu ki be ki ra le chun a chu mai leite hin emile hong ki so ding I ma zai hi lo do dai ti mai leite ki chao hi chu ai zo gamla alin zo hon ki to pha chu amo just 9% he ka ti na amo li now chu le to as a CM hi wa a control a government so education chu in hawa le chun mai lo hoi lai chi do hom ti zo ki chat pe no chu ale sunga chu nago population chu 2001 90,000 ka ta chu ale to 2026 I ho population ka the ni dinga hi ai chu a population enumerate in boarding gamtin in boy so mail hinga ni chu office ang ki peding chu ale sunga chu ho population ka the ni dinga chu I ho illegal immigrant abana refugee tin about hi chu nothing else azu boy ki patela para chu ai chu honong koi ma chan ki man ke yong ki hello ne le ke yong ki hello I se yong ka se yong le het nom lo chu ai chu real politics ki ti chu na azu ai le ai to an chu census ngum gu ra le I boi de chu tha do le e ke ti ho da wi ho boi pi chu ka ti e he e langa me ho ni pi gon wa na go ni pi ti preparation ne wa I pi amina nama dinga chu chanwo piti lai lo wali ti ki simdam ti agel lai ho chu nei le chon ki gel phala so tan te eke ti ki tamai lo la tha do ki tam le ti me chu I bui piu chu hit bang nam te chu hi wen din hi chilung thim put lung ne wa kon cho ta bang microscopic mentality a kon I pot lo lai si wa chu twa sa nga ho zo ha nei ne be de na in ne be na lai de we ti chu tu na vi si ko ma ka sai no me Ehsan ten Adeilou now thu chu aji hichi chu hitan hitia census bolding Adeilou ji hin imagi meira kiti honjong dharna abolwin amo hon aseina wa chu hichi thu hi CM lui birenin house a anazada a committee sim dinga anase hitan tua government in ipidinga abol te god ham hichi hi nisigi sunga asu thenglo leo census ki bol na hi muntina boyket ki bolding a hi an tv na hi Bito pina sa se hala ni former chief minister su assembly na law ro poni boy adu ki committee sem se hai ki poni adu ko change khan ma boy na leader boy no ina ngasi ma su ngai re ba 17 bang su ti lo thu e ba law no ka na tro du da chu mana kana na ra mana kana no da how su kan na ka na tro ma ma na pas ne nga ni ne adu ba house na mas bayu manung da di kana ta na ba ngam de ba chak mana na le ba adu di noi matta ai na haisni lepak su nu si ba ta yaw le ha po se akoi praja akoi na khalle akoi na leader se singre me February ki date 4 da moi ki to na akoi ki mani state center de ki leader se akoi ki sinjabe kendra ki honorable khemchana pahle adu deputy CM adu to high ba ma am kuna bakse ngasi mama ta me 2023 de gi akoi di separate bi ke da ni ama to ba da ni haidana demand to ko am do ngasi akoi deputy CM hapchan da ko ta me am to adu ko lo accept to wi honorable CM masana su akoi media ama da akoi gi function ama da law ki ba akoi gi kuki macha sing gi akoi hujur je akoi metha te gi yek na ba atop group si gi cha loi ma
moi praja mana mang la ko fa da la ko da government na protection to ni hai ba adu ga khoi gi huji ko ba si da peace ki law ge hai da malem thongam na chapa matam da na madu chang be ara ba fa jo ni kai na IDLF kai na le ba go tu kai na le ba mayam si da dum disturbance oi na le ba manipur ai ba lam si da ba khoi da su khoi apa ba le dum hai ra la ko ma da ni praja se loi ba ki chap ma de to bu amagi oiro khoi gi state si ko khoi manipur su thu gai ge khan da na wahi ko ta da ama da sum to ko missing si da di gasi ba da kai ko action ama da lo ko ko u jirante national highway se ta se le imai gi meira na su akhoi gi high court ta kha da to ko tarik se tarik na dum to le re adu ga ngasi ano ko lenga pai bi bari da na su hai ba myam si da focus to da ba khali ko las tha ba development ni na development ha ba ko se ta se na miyo ba manipur da le ba myam si da hinga ba ta da development to ko pa yam best ne ba na ta da ngasi tangdu le ta da ba yang na han ta su koi gi kapching de gi chan pa ma mai gi ko jer ko ne to ko ni sikan da mi hat happy ke ko lo social media do ujere adu ga Anthony na la ko matam da akoi myam appreciate to da du welcome to da kana mo kom ta tha de adu kumba kan difference le ba matam si da koi da khan bana assembly mai gi ni tere ni khana ba si da su ko budget ti ora ga su koi gi section si ke no gi ora ga su to ko da bo le ni ba situation si gi no ma khatam ora su kai so pi da ga opposition ring da resolution khara koi ko ba lo ba dra ha da akoi si ngai ra la ko ni adu bo lo pi da na adu moina yana ba ha da section si su ta seng na assembly gi section so koi ta se da apen ba project yang ki oi de MMTU kiti Manipur Meitei Tribe Union Tenzong Census ki bol dei lo na in phaisung an ki zo duwin police to yong an ki hano to le jingo win hi MMTU secretary organization Thalenglam bam parizat Meitei chun preso ko ma asaina chun census ki bol go to gon hi India government in Myanmar Bangladesh le Manipur kimvela country dang ho a kona illegal immigrants so permanent a chensa na dinga to gon din ta hi chule hichiki bolgo hi India government in vote bank politics achi bi god ji u hin hichoji hin civil society organizations ho le public lamkai ho kipun khoma census bolding atiu hi tin le ha thoa dowa tin cha kheding hi tin preso masanga chun an saiki ni ne hi angkhana yon sin census ki bol aphat chon na dingin Manipur chief minister koma nge na nei win gamsunga agu a hung chawdu thudala boina chale district na kipi hole lado na ding thu kisu thlap hlo na ho to kisaya Manipur sunga census ki bol ding to gun hi aphat chon na dingin UNC in Manipur chief minister koma nge na nei win hi Ehsan tele tangkun ho lamkai ho UNC ho hi eho do na dinga hi malamzo si a ke sa thaijing a hi win hi chi jong hi me hlei hon abol sa hiding a hi ti chu het sa hi kinin tukala census bolding thu a me hlei ho klep na pen chu gale to lai a hin chule galjam IDP so jong ainu wa kile lo lai wa ama ho kile langta le bolmo hi poi atiu hin atamzo hin hitia hi kilep na theia kilep wa census bol lo na dinga hi amadon don chu asai jeng chu ana hiki ne hi ahin la thudi ta chu bu Benjamin Mate kohur chairman en asai chu hitan center government hin ichangia to gon hen ngai to diuham tiwang sei thei he pon sale thanga ichen khom pi ho namdang te hi a iho dowa kipun khom jingo kiging sa jingo hitan nampi chengjong imalam zo si a lunglim geu cha jing diu hi achai na ikitep naw hi sa uhitin tuni adinga hichen hi sa utin hichen hin chai ta hi ti ve Thank you.